ХӀинца острове хьакхаьчна тхо, говра а лаьцна, хӀокху чохь хӀинца боккха го боккху боху хӀокхо. Иштта хӀокхуш догӀа а додали кхузахь, тӀаккха лелачул а кхуьнца го баккхар гӀоли а лаьра. Иштта. ДӀадоьлхуш ду. Говр хаьхкина. И вай водитель ваша вар вон. Тхол хьала йоьллаш ю, хӀорш а бу. Шайн тӀехь серийный номераш йолуш ю, хӀара тхан говраш. Ва, красиво, да, ну? Ма хаза и да. Ас говр хьожан Ӏийлуш вац, цо кхуза, цунах хьайогӀуш йолчу хьожан. ХӀара биолог остров тӀехь ду, хӀара уггар боккханиг бу баха, кхуьнан цӀен ца хаьа суна. ХӀара тхан лулахой бу бохуш. ХӀара цхьа дахар меллаш дара тхан дала дӀасаетташ. Вай йолуш йолчух тоам бер вай хӀара. Цхьа кӀеда съёмкера гӀуллакх дац, со говро дӀасаве. Иштта хаза меттигаш. Дера хӀусамаш ма хаьа туркаш. ХӀума юхуш места вай? Вай хӀума юхуш места? Хих цӀе яллал декъаза ма дацара вай. ХӀинца заз доккхуш ду кхузахь, дича. ХӀинца говраш хийца бохкуш. Говраш гӀелъелла бах. Вода в теме. И дополнительно ца хуьлуш вай дӀадерзийш йолуш дац. И цхьаъ гӀелъелча дер ду. В мультиках, в современных мультиках, когда показывают, они там говорят, ну, джунгли показывают и говорят, там животные, правда, животные разговаривают, там они говорят, животные раньше, говорят, там должно быть, как, там, ну, вы охотились на нас, там. Теперь, говорит, современные времена, говорит, мы, говорит, все, говорит, цивилизованные стали, говорит, дружим, говорит. Нарушили закон природы. Ша порт яхсан. Я думала, он вообще не возьмет денежку. А, вот их база. Наверное, да? Нам в любом случае лучше вниз выйти. Да. Пакет. Алло. Скидка шо. ХӀинца хӀара куш ларуш ю хӀокху острове. Иштта хӀокху сахьтаца. Бегло лоций. Вовшах кхета, вовшах къаьстина, кхуза дӀадахара тхо говш дийр. Боккха готе санна, цхьа кхечи цхьана сахьтехь сов некъ бекъо. И аварияра бахьана долуш, жимма хьедели тхо бакъдолуш. Иштта адам лелаш ду кхуш. Делан ламазан хир ву-кх и молла а.